wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya Kang Denny, ditemenin sama Kang Ferry yang biasa. Oke guys, ini perjalanannya guys. Semoga kita dapat ikan badut guys. Oke guys, dia bawa jualannya guys. Udah mandi sekarang mah guys, dia guys. Udah ganteng. Wanginya kayak wangi perawan guys. Ini ada traktor guys buat bajak sawah. Guys, perjalanan guys. Tapi udah mulai gelap-gelap kayak mau hujan guys. Oke guys, ini spotnya guys. Di sana ada yang mancing juga guys. Sendirian guys. Kita tahu mancing apa guys. Oke, ini sampai di guys. Oke guys, ini jalannya guys. Lumayan agak curam guys. Ini posisi di atas guys. Airnya mantap guys. Oke guys, mancing kali ini kita cukupkan sampai di sini guys. Ini udah mulai maghrib guys. Sampai ketemu di channel mancing selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.